Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, mahamahaki. Potu folofola, ko e Saame 90 veesi 12. Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku ou fakaʻamu ke u hao mei he mahamahaki, ʻa e suka mo e toto māʻolunga mo e ngaahi mahaki fakaʻauha. ʻEiki lelei, kuo u aʻu ki ha tuʻunga ʻo e moʻui, kuo fakalau mai he toketā ʻa e ngaahi mahaki kehekehe te u moʻua ai, ʻo kapau heʻikai ke u fakafuofua totonu hoku ngaahi ʻaho. Tokonia muʻa au ke u tokangaʻi ʻeku moʻui, ke u tokanga ki heʻeku maʻu meʻatokoni, mo feinga ke u ngaungaue, fakamālohisino, ke u moʻui lelei, pea ke u hao mei he mahamahaki, ʻo nofo mo moʻui fuoloa, ke u fai ho finangalo. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Haʻu pē folofola mo hono mataʻikoloa ke tau tauhi hotau sino ke moʻui lelei, ke fai e finangalo ʻo e ʻEiki. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea ʻe fakaai he ʻEiki ho ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.